Ami aji olop share kuribole thaka tu early Christian, poila Jisu mora piche te first Christian kura khan tu kinika Jisu ke loise, biswas kuri loise, kinika shuru ase, kisa olop share kuribole mon ase. Christian kura age te disciples, Jisu laga disciple khan tu tai khan bishi manu nohoi. Naam likhia tu hole 12, khali 12 jone ase. Hoile bi side side te, dur te, usor te, manu age te kobole bhoi, hoile bi biswas thaka manu bi bishi ase koise. Hoile bi biswasi manu ase, Jisu laga party ase kobole bhoi. Kintu Juda manu khan toh hole Pharisee, Sadducees, authority loa khan toh hole itu janise bole itu khan ke seza dibo, mari dibo, nohole bi itu khan ke bishi persecution ase. Itu karne kobole bhoi. Hoile bi bitor te, mon te toh hole, Jisu toh itu Isor laga bacha ase, itu biswas kura manu bi bishi ase koise. Tai asori laga kam kura, itu khan bi jani kine biswas kurise. Bishi manu loi kine jama kuri ase, tai Isor laga kotha, Bible laga kotha, nahole bi tai ji kam kuri kine dikha dise, itu sai kine biswas ase. 4000, 5000, enika hazar hazar manu tai ke piche piche aha manu khan ke bi morom kure. To bhut, sob bhut lagi thakile bi, itu khan ke, itu mas duta, ruti panchta, khali itui hole bi 5000 khan ke bi itu pet bhorta kuri dia. Itu khan sa kene kunba tu biswas tu iman na hole bi, itu bi tai piche ahise bole khabole pai, itu bi piche piche ahise bole. Tai tu manu muria bi utha diye, bimara manu khan bi bhal kuri diye. Itu sai kene asori itu bi, khali itu bi sabole biswas nohole bi, itu bi asori la kam itu khan bi sabole tala piche piche bishi manu ahise koise. Hole bi tai tu Isor, itu tu Jehovah laga bacha ase, itu tu najane. Aro bishi manu tu tai itu Isor laga bacha ase, itu koile bi biswas nakore. Hey, ami khan jane, tai tu Joseph laga bacha ase, tala ama tu Mary ase, enika. Hole bi tai tu kinika prophet ase naki, tai tu asori laga kam kuri diye to. Itu karne itu bi sabole khita ase koise. Bimara manu khan, dukh pa manu khan tu tai logot jaise bole itu bi pai, itu bi pai. Khali itu bi biswas tu nathakile bi itu piche piche jai. Kisa tu ami khan sob jane. To early Christian itu khan Jisu itu tu Isor laga bacha ase bole janile bi, koile bi biswas nakuri kene, tai tu asor, itu tu asori laga kam khan tu kure dikhi kene mon jule, mon kala kure, kuri kene take mura dia tu. Itu kisa tu ami khan sob jane, itu khan sob ini sob tu nakobo. Hole bi ami kobole thaka tu hole, Peter tu Jisu muria piche te tai tu, tai khan tu Holy Spirit, Pavitra Atma pai piche te bishi takor hoise koa tu hunise. To tai tu prochar kuri kene Isor enika ase, enika ase, hole bi Juda manu khan tu Jisu ke bi enika tai bia kam kure nishina tai ke mura dise. Chur manu, bia manu bi jail te thakile bi, tai khan la niyam te ekta, itu Passover festival te ekjon tu itu release kuri diye. To kun dibo, Jisu hi hobo na dosra manu hobo? Barabbas dibi, Jisu ke mura dibi kone, tai khan Jisu ke mura dise. Itu Peter tu Pavitra Atma takot pa kene itu prochar kuri kene takot para manu khan ke koi, bishi manu itu huni thakise. Manu khan to poila to hole Jisu ke moribi, mora dibi, mora dibi koa khan bi bishi manu ase koise. Hoile bi tai takot, man takot para Jisu tu enika ase, enika ase koa koa piche te, ta bishi takot para koa koa piche te, itu khan manu khan tu huni huni kene bishi mon bikha jaise koise. Itu tu ami khan Acts chapter 2, Acts chapter 2 te saise koile, verse 27. 27 te saise koile, Peter tu itu takot para preaching kuri ase, koi ase, Jisu laga kissa khan tu ki ki ho jaise, ta aha piche te ki hoise, ki kuri dise, ki hoise, itu khan sob koi koi kene, hoile bi apuni khan tu tai ke mura dise, hoile bi tai murile bi poila prophecy koa nishina, Joel prophecy koa nishina, tai tu murile bi, tai tu ami khan murise koile buchi jai, khotom ho jai. Aro ami khan tu ghao tu aro uthibole itu tu kissa. Poila itu tu David tu hole itu raja bi ase, prophet bi ase. Itu kissa koile itu raja tu tai prophet bi ase, hoile bi tai tu murise. Tai muri kene mati niche te hali dise, ami khan itya tak tate thaka tu itu dikhi ase. Tai tu aro uthise, itu tu, itu najane. Hoile bi itya tak tu ami khan samne te thakise, koise. Hoile bi Jisu tu enika nohoi. Tai tu ami khan puchia nishina tu nohobo. Itu tu tai laga body tu, tai enika, itu tai ke mura di kene, tai ke mati niche te bi hali dise. Hoile bi tai tu aro uthise, tai tu David raja nishina uthia nai, itu nohoi. Prophet Joel para koa nishina tai tu aro uthise. Tai tu bodily itu tu resurrection. Na puchi kene body itu hi lo kene uthi jaise. Tai tu itu Peter tu itu kissa koi ase. To manu khan itu huni huni kene tai tu murise, hoile aro uthise koise, aro enika bhal kam kore, itu khan tu hosa ase, Isor laga bacha ase, hosa ase, itu karne tai murile bi enika aro uthibo, itu hosa para enika hoise. Manu khan bi itu kissa tu huni huni kene bishi mon bikha jaise. To huni kene mon bikha jaise, tai khan ki koise? Tai khan bi huni huni kene mon bikha jaise. To Peter aro tai laga sathi khan tu, Peter aro sathi khan tu, bhai, kokai khan tu, to ami khan ki kuribo lage? Koi kene question hudi jaise. Question tu apuni bi, ami bi Christian kore loa, itu jani huni pa tu ami khan eni janise, hunise, enika he nohoi. Bible te pa tu hole ami khan bi nijer question kuribo lagise. Ami khan bi Christian kore tu poila 2000 age te itu khan tu kissa tu hoi jaise. Hoile bi aji ami khan nijer karne ki ase? Itu question. Ami nijer bi question kuribole mon. Apuni khan sob, ami khan sob nijer nijer ki hobole ase? Ami bi itu tu huni kene, itu tu Bible kotha ase, Isor enika ase, asor la kam kurise, tai murise, aro uthise, tai sorgo te Baba Jehovah logot thaki kene, tai tu Raja bi hoise, Jisu bi hoise, Messiah bi hoise. Sorgo te tai enika thakise. To tai ke biswas kuri kene, piche te ami khan bi tai nishina enika uthi kene sorgo te jabo. Itu biswas kuri khan to aji ite dunia te thaka time te ki kuribo lage? Ami to ki kuribo? Biswas manu bishi manu thakise koise. Peter tu takot para preaching kuri ase, manu khan bishi ahi kene jama kuri dise koise. Huni huni kene sob mon bikha kene, to ami khan ki kuribo hudise koise. Ami khan bi enika hudibole lagi ase. Christian kore to ami khan la bosti tu 100 sal hobole ase. Ami khan bosti Christian kore tu 100 sal hobole ase. Hoile bi ite tu 100 sal hobole ase, to ami ki kuribo lage? Biswas nishina ami kuri ase na nai? Biswas kure nishina ami kotha koi ase na nai? Hunia tu biswas te ase na nai? Biswas laga kam kuri ase na nai? Itu tu question kuribo lage. To manu khan tu enika Peter khan ke hudia tu takhan ki koi ase? Peter aro tala sathi khan tu manu bishi manu jama kuri kene enika koi ase aro enika question hudise. Tai koa tu, Peter koa tu, "Mon bodoli kuribi, mon bodoli kuribi," koa tu hole, itu area tu saise koile bishi kobo pare jaise. Ki bodoli kuribo lage? Bitor te ami laga heart itu khuli kene, philai di kene, notun hali dibole pare naki? Nohoi. Hole bi, ami khan la life te ami ki bia kam kuri ase, itu change kuribi. Bia kam kuri khan tu change kuri kene bhal kam kuribi. Noha kotha koa tu safa kotha kobi. Churu manu kuri ase naki, churu nakuri kene bhal manu kuribi. Gussa manu hoi ase naki, nomro manu kuri lobi. Ki ki hole bi mon te ki bia thakise, bia niyam ki chule ase, bia jinis ki khai ase, itu khan charibi, mon safa kuri lobi, nomro kuri lobi, biswas kuribi koa tu Peter tu itu khan sob koi dise. Manu khan tu itu huni kene, ami khan tu biswas hoise, ami khan la mon tu bodoli kuri lobo koise. To tate tai tu, to enika hoise koile baptisma lobi koise. To Jisu tu ami khan sob pap bukhi kene Calvary cross te muri dise. Tai itu lo kene mati niche hali dise. Ami khan la pap bi sob bukhi lose. Pap itu tu khema pabo. Tai itu koise, manu khan tu itu khushi pa kene baptisma loise. Itu din te, itu din bishi manu thakise. To Christian manu first te to Jisu murise, mura di nimite bishi manu tu Christian itu kura bi chari kene pola jase. U phale phale jase. Itu time te Jisu ke muribi, mura dibi, mura dibi koa khan bi bishi ahise bole. Hole bi itu preaching itu huni huni kene mon change kuri loa piche te tai khan bishi manu itu din te baptisma loise koise. 3000 itu niche te puri jai ase koile 3000 tai logo, tai khan logo itu fellowship ho jai ase koise. To kinika manu khan tu question kore, kinika 3000 te ek din te 3000 baptisma lobo parise? Itu tu question. Tai khan tu Peter aro sathi khan tu, disciple khan tu hole bishi manu nohoi, aro ekjon, tinjon, kiman jon ase na jane, hole bi itu khan bi din bhor enika manu ke ajikali baptisma loa nishina, itu tu baptisma loise koile din bhor hole bi 3000 tu itu tu khotom kuribo naparibo. Hole bi kinika 3000 itu tu baptisma lobo parise? Manu khan tu itu bi question kore. Kunba tu itu tu commentators, ekjon para itu enika duri kene enika baptisma loi, itu enika nakuri kene nodi te manu khan sob itu tu riti kore, biswas kuri kene pani te ahibi, guchi lobi koi kene prarthana kurise. Itu disciple khan tu prarthana kuri kene sob itu tu pani niche te ja kene ula karne iman jon baptisma lobo parise naki, itu bi koise. Hosa na misa ase, bishi sal ase, 2000 years age te ho jaise. Hole bi commentators khan tu Bible bhal para puri kene manu ke koa khan tu enika hobo naki, nohole ekjon ekjon duri kene enika thakise bole itu punchibo naparibo, itu bi koi. Enika ek din para enika Christian manu bishi itu tu ahi jaise koise. To question, itu kisa tu niche te jaise koile takhan Christian kore tu ki ki hoise itu khan bi janise hoile bi itu question nishina chapter 16, Acts chapter 16, verse 30 niche te itu age te itu khan tu saise koile. Itu Paul, Sila tu dujon toh jail te hali dise. Etu kisa olop ami tai etu asur la kam hua piche te question hua thaka. Ite bi question ekta thakise, etu bi kobo. Paul, Sila dujon bi etu Christian kura, leader kura, manu ke enika prochar kuri kene manu etu sob bishi manu mon bodoli kuri dia, change kuri dia tu dikhi kene tai dujon ke bi bia bhabna aro tai dujon ke khushi napa kene dhuri kene jail te hali dise. Jail te jale bi tai dujon tu prochar kore, Isor la kotha koi, prarthana kore, enika hua thakise. Rati 12 nisina te jail te enika earthquake ahise koise. Bishi manu tate thaka khan bi etu tu bhoi lagi kene luka ase koise. To Paul, Sila dujon to hole etu bi khushi pa kene gana kore aro prarthana kore, enika kuri thakise. Dusra manu khan to enika hile eman enika ahise je kapi jai kene bhoi lagi thakise. Hoile bi enika hua time te etu tu jail laga dorwaja chabi etu khan bi sob khula jaise koise. To jailer etu sa manu tu hole, etu officer tu sai kene etu khan tai tu, to ami tu hoise, ami tu government pra ami ke morai dibo, enika hobo, ki ki bhabi kene tai tu ami bachi thakile bi kam nai, muri bhal hoise koine tai nijor muri bole shuru. Hoile bi Paul, Sila khan tu tai ke, ami khan sob thakise, enika tu nakuribi koine tai ke koise, ami khan sob thakise. To tai tu etu sai kene, Paul, Sila tai dujon ke sai kene, tai tu mon bikhai kene iman morom ase naki, enika bhal thakise naki, biswas manu tu enika ase naki koine tai bi biswas kore. To Paul, Sila dujon ke tai bi question, to ami ki kuribo lagibo koise. Biswas kuribi, enika baptisma lobi kole. Tate etu jailer officer bi biswas hoise, baptisma loise, tala family etu koise. Tai ekla nohoi kene tala family etu khan bi sob biswas hoise aro baptisma loise kone etu kisa ase, etu bi paise. Kisa aro ekta tu Jisu koise. Aro ekta Luke chapter 3. Luke chapter 3 verse 10, 11, 14 tak tu etu te saise koile. Luke chapter 3. Luke chapter 3, verse 10. Ami ite verse 10. Itu olop piche te itu ami puri dibo. Ami English loi ase. "What should I do then?" The crowd asked. Itu kisa tu hole John the Baptist. John manu ke baptisma dia. Itu time te manu khan to bishi manu alag alag manu ahise kuni hunise. Aro itu bi question kurise. Verse 12 te, verse 11 te. John answered, "Anyone who has two shirts should share with the one who has none, and anyone who has food should do the same." Ite duta koise. First to hole ami khan tu kamis duta thaka khan, na thake manu khan logo share kuribi. Biswas kuri kene ami khan ki kuribo kone hudi ne aha to hole, itu tu morom, ekjon ekjon ke morom dikha dibo lage, modot kuribo lage. Itu question hudia piche te itu John tu itu koise. To first to hole kamis duta thake khan tu ekta manu na thake khan ke share kuri bhag kuribi, dibi itu koise. Duta to hole bhat khai loi itu tu kunba tu thakia khan tu khabole na thaka manu khan ke share kuribi, itu koise. Verse 11 te etu duita koise. Verse 12 te koa tu hole, itu manu tax collectors khan bi ahi kene, "To, master, teacher, ami ki kuribo lage?" Kone hudise. Tax collector. Ajikali tu ami khan itu te tax collector ase bole underground, nohole bi itu khan hi tax collect kure, police khan tu rasta te tax kure, itu khan hi jane. Hole bi revenue tax, professional tax, service kore khan bi enika tax alag alag bishi ase. To tax collector tu hole ami khan collect na kore, manu ke diye. To ami khan tu collect na kore khan tu tax collector tu etu matlab tu thik bujibo na paribo naki? Hole bi, itu time te to hole manu ki ki kore kene ahe, itu tax kore, business tax kore, service tax kore, ja aha tax kore, gari laga tax kore, tax ki ki ase, itu khan bishi ase, itu tu tax kore, collect kore. To tax kore, collect kore tu hole, itu manu khan, itu manu khan bi huni kene biswas kuri kene baptisma lobole aise. To ami ki kuribo lage? Etia Bible te ki koi ase? Purise bole itu tu tax collector. Government niyom ase, 10 taka lobi, 20 taka lobi, 100 taka lobo, itu category, itu sai kene iman lobo, iman lobo enika tax tu ase. Enika kiman lobi koi ase, itu opor nalobi de, itu koi ase. To duty tu kuribo lage, service collect kore bi nam apuni itu tax collector enika hobo, enika hobo. Niyom dise bole itu la kam tu government kam tu kuribo lage. Hole bi itu time te koa laga 10 taka lobo, kole bi 20 taka bi loi ase naki? 50 taka bi loi ase naki, 100 taka bi, random tax, khushi khushi tax. Manu ke bhoi khila di kene, na dile enika hobo. Kotha ki ki koi kene, manu ke bhoi khila di kene, tax, random tax. 100 taka bishi, itu pra bishi enika loa, itu bi bishi ase naki. To tax collector khan tu bishi dhuni manu hoi jai, enika koise. To government ke dia tu 10 taka hi dibo, kintu tai tu 20 taka, 30 taka, 100 taka labh khai. Itu karne dhuni manu hoi jai. Itu karne tax collector khan tu ami ki kuribo lagibo koisile, government ki koi ase, kiman ta lobi koi ase, iman hi lobi de, itu koi ase. To itu tax collector bi khan bi itu koi hisab te biswas kuri kene acha kuri ne itu bi baptisma lobole dise koise. Verse 14 te some soldiers, police manu, sipahi kuria manu, itu khan bi ahise koise. Ami bi ki kuribo lagibo koi kene police manu bi enika. Police kuria manu tu ajikali hole ini ami khan eki logo enika ja aha kora enika eki sathi sathi ni kuri kene eku nahon nishina. Poila ami bi choto time te police manu, army manu aha tu bishi bhoi lage. Ta khan tu bishi kara dikha diye. To bunduk loi kene ahe. Ta khan la dress bi ani kene pini kene aha tu hole sai kene itu bi bhoi lagi jai. To bishi manu ta khan ke bhoi lage. Itu karne ta khan tu himmat dikha diya, manu ke dhongi khila diya, manu ke man itu rasta te hole bi ta khan bi itu biya kam bi kore wala. Enika police manu bi ahise. To police manu khan tu itu bi question, ami ki kuribo, ami khan ki kuribo lage hudise. To ite police khan ke koa tu, he replied, "Don't extort money and don't accuse people falsely. Be content with your pay, your salary." Manu ke misa misi na tax nohole bi extortion itu khan nalobi. Manu ke misa misi bhoi nakhilabi. Manu itu ke accuse nakuribi, manu ke digdar nadibi. Hole bi mon sida kuri kene nijer salary, nijer pay itu tu loi kene enjoy kuribi. Itu opor random extortion itu khan tu nakuribi. Misa misi manu ke bhoi nakhilabi, manu ke digdar nadibi. Police manu khan, army manu khan bi etu enika kore naki? Etu bi enika koise. Khali etu khan hi nohoi kena alag alag manu profession alag alag te thaka khan bi ami ki kuribo lage, ami ki kuribole lage kone question aha tu. Enika ami khan bi sob eki nohoi. Kunba tu service kuri ase, kunba tu etu police bi kuri thakibo pare, kunba tu business te thakibo. Alag alag te enika thaka tu etu bi to ami khan sob hoile bi ami ki kuribo lage? To ami ajikali ami ki kuri ase? Ami thik ase na nai? Ami mon sida ase na nai? Ami chor kore manu ase, kuri ase naki? Ami etu soku biya kiba etu sai ase naki? Bhabna biya te ase naki? Chukli manu la kisa etu khan tu koi kene mon etu manu ke sai kene enika ase naki? Ki ki hoile bi nijer etu tu question kuribo lage. Poila tu hoile Jisu ke bisari kene etu kisa etu khan tu hunia tu hol. Ami khan bi etu time te bi takhan tu question kuri kene to ami ki kuribo lage? Etu tu question. Aji bi ami hoile bi ami khan sob etu question na kuri koile biya kam kuri bi ami sorgo te jabo, salvation pabo koine na pabo thakile bi pabo nishina Christian, bhal Christian nishina. Hoile bi biya kam te jai ase, biya bhabna te ase, biya kotha te jai ase. Enika thakile bi service pabole ase naki? Salvation tu eni itu khan kuri kene, mon buli buli na kuri kene salvation pabole nohoi. Itu karne question tu hole, itu time te ta khan bi question kuri kene to ami ki kuribo lagibo? Koa kobo. Biswas kuri kene mon bodli change kuri ase, baptisma loise. To Jisu tu Calvary cross te tai ami khan laga pap sob bukhi loa, ami papi manu ase. Jisu tu ami la papi itu khan tu bukhi lo ase. Biswas kure khan sob forgiveness, khema tu pabo ase. Oi, ami bi papi ase, ami khan sob papi ase. Enika bhabi kene mon bodli kure, biya kam khan, biya jinis khai kene charibo na pare, aro mon itu safa na hua kuri kene Christian kuri kene ahe naki? Hoile bi ami ki kuribo lage? Itu question kure. Hey, ami itu kore tu, itu galti ase, itu biya ase, biya bhabna ase, biya kotha ase, soku thira ase, biya itu tu jinis khai. Itu khan sob pap ase. Itu enika kore thakile tok tu salvation na pabo, sorgo te jabole na paribo. Christian kore thakile bi niyom itu tu bhal nai, itu tu sorgo te na jabo. Itu bhabna bhabi kene nijer poila bi question kuri kene itu tu mon bodli kurise, Christian bhal kuri kene enika hua. Aji bi ami khan tu enika hobo lage. Enika hoise koile ami khan bi Christian kore tu any Christian nohoi kene salvation pa manu Christian hobo lage. To ami khan tu ite aji sorgo te ja ase, apuni jabo na nai itu laga nohoi. Bishi din, bishi sal enika chuli jabole ase. Itu chuli ja homoi te ami khan ki kuribo lage? Hodai itu ja rasta tu bhal ase na nai? Itu kha tu thik ase na nai? Itu koa tu thik ase na nai? Enika hole itu tu safa ase na nai? Nai, itu tu biya ase. Itu bhabna kuri kene question, itu tu thik ase na nai? To itu tu ami ki kuribo? Nijer question kuri kene bhal jibon itu tu prithibi te bhal para Christian kuri ase koile ami khan sob ekdin sorgo te Isor logo jabo. To prithibi te thaka time te manu ke morom na kuri kene bhal Christian kuribo na pare. Manu ke share na kuri kene bhal Christian kuribo na pare. Bhal kotha na koi kene biya kothai, gussa kothai manu ke donki khila enika thaka tu. Police khan ke bi enika na kuribi koa, enika thakile Christian ase koile, eh, Christian itu tu na mile. Itu la kotha tu Christian la kotha nishina na koi. Itu la rasta ja tu thik rasta te na jai. Itu tu manu tu ta la tu Christian manu nishina nohoi. Isor najane manu nishina kotha. lifestyle enika. Manu enika ami khan dikhi kene enika hobo. To enika life etu tu chula ja tu etu hushar kuri kene nijer question kuri kene to ami etia jai ase thik ase nai? Etu koa tu thik ase nai? Eku kura tu ami la kam khan tu ami la service te tu ami la business tu thik ase na nai? Etu tu hudi kene nijer etu tu bhal ase, etu kuribo lage. Etu tu bhal ase, Christian niyam te tu niyam bhal niyam ase, etu kuribo lage kone mon budli kuri kene enika hoi thaki. Ek din tu ami khan sob sorgo te jabo, Jisu logo khushi kuri kene ta laga nam mahima kuribo koise. Etu tu biswas kuri kene ami khan etia jama kuri ase. Any enika niyam sam para enika jama kura nohoi. Christian khan tu eni jama kuri ase, enika la nohoi. Hoile bi Christian to hole Isor ke biswas kura, tai ke seva kura, tai ke enika nijer ki lage prarthana kura aro enika Christian manu niyam etu tu bhal ase. Etu karne enika kuri kene ashirwad, ashish pai kene ami la life colony nijer sathi nohole bi etu neighbors etu khan osor te etu manu tu asol Christian manu ase dikha dibole Isor la mahima kuri kene ek din sorgo te Isor logo khushi pabo lage etu tu share kuri ase.